Haleluya. Loo nto kamntaka awukwazi indiworrisha njengam ke ndabizwa ngapho kwalaa kwenye ilali ekuthiwa kusequzini. Lo mntu akandazi into leyo kule nyanga kuphelayo, akandazi lo mntu. Caba uvule ngobrother wakhe, ubrother wakhe wayendibone kwaMidas. Caba ke ndiyabeka le mna ndiyayibona baselayini yam, ndingumntu ogqibileyo, yabo. Ngoku le ndothitha athi kusasa yesi sibalo wam ukhona umthitha endimbone eMdantsane qha mna azotywa nento yam. Xa ndifika pha ndiyapha ifowuni yatsho yam Isabel, hello. Ndimama kukhona i-echo. Lo mntu kanti apha ngasavula iblack jean lo sisi. Athi lo sisi ndiba udanile. Athi hayi tata. Eyami ndicambiseyo yazi wapha ezilalini. Ndicaze into yoba athi xhego nqo. Yeyi uyandithetha ngento. Kaloku andisayixelanga into kaxhego, kuthiwa tayima. Othi xhego. Athi hayi tata. Ishi akugcwele ke. Hayi nguwe lo. Yinaka lo mntu umfonele. Ishi xa buya kubrother wakho uyofuna uba ekuse aba bantu bangaka ixhego elingaka. Yaqomba akandazi. Uthe kubekwe sifika nje ndabe senzisho. Hayi hayi. Sikumbera qip qip piri kam. Stabara pata parata. Wabona uba heyi ayiyo le nto bendicinga into yoba yiyo le. Ngenye into le. Yho, uyazi ke xa ndisanda wamfumana lo Yesu. Uphopho ugqitywe ngamakhamba. Xa ndihamba ebhafu eOxford kuthiwa yiyo. Hayi ndiyiloo nto ithe qhenqe. Khona kwaba ebhafula yho anoko zipili ezininzi. Ngoku sana soze undibone. Ndihambe ebhafula ndibethe eOxford. Ndimazi ndi Jeff kwezaa zipili thina magaqana. Ola! Uyabona ke, uyabona le nto athanda uzenza, uzenze ngathi. Uyabona ke ndibukele nje abazali abaninzi baphelisa yonke into le. And ndiyamthanda uYesu, uYesu Kristu wathi ehlala nentombi yomSamariya. Uyaqoma yho ha. Yusana, yusana mandingadlunwa. Andingadlunwa. Ndifuna umntanomntu sana ndinokwazi. Ngoba ngathi uYesu yiza nendoda yakho. Hayi yabona ke ivangeli yaseSpiland ayidibani yasekasi. Yeah, it's fine. Aba basezispileni bathanda ushiyeka. Baninzi nangoku baninzi abazali abangafuni ukuza kuleyo layini, yabo, ngoba babambe laa vangeli yasezispileni yoke kaloku akuboni ukuba eyethi ivangeli apha utsho uba 99 waya waya ngeyalapha leyo. Le ntombi yomSamariya ezilalini yathi intombi yomSamariya andinandoda, iyapha ezilalini ke leyo. Eyalapha ekasi yhu andinandoda, ngoba iyabona mhle lo mntu ayindoda inendoda. Yilaa nto abazali bam xa ndishumayela andithandi uzenza omnye umntu. No ndisimaka uba uthi usiva nto uziva ngumroja nalo. Ndingabe ndizuta amanantsika ndake ndayenza nto enxarhuni. Ndaqamba ke ndizame ushumayela ngolu hlobo kushuyelwa ngalo le nto ingathi yi-chicken piece yamagrigamba qonda. Ndaqamba nje ndamazini wahamba uYesu hlobo zam. Bayacaca uba azidibani, ndabe ndatshintsha ndathi wahamba uYesu hlobo zam. Yebonini ndaske ndeva abantu abantu abangaphambili wathi omnye hayi sana mqebhu kandiwe. Ndibumqona uba umntu aqhubekeka wahamba. Loo nto ke ndiyabhuda nobhuda kuba kaloku ndifuna kude kubekho umntu ozawuthi nyuka sikaka. Hambaza sabelo woho. Ngoku nako ngondishwela nje ndiske ndibhude ndithi uyabona uba kukho laa mfo wathi uThixo kuye kwintili yamathambo omileyo uDaniyeli. Wangena uDaniyeli mathambo omileyo kwakwixhoba zithi Hezekile, Hezekile. Yaqabasa yaqhubekeka uDaniyeli kumathambo omileyo uDaniyeli. Nathe ntokazi Hezekile, Hezekile. Ndaqoma udibene nomntu olayitileyo ndambonisa abantu. Ndathi ayincedi. Noba nguHezekile noba but into endiyaziyo inye uba uDaniyeli zazimtyila zangonyama ayizawuba ngamathambo.